بالله، لا حول. اسمعوا كيف نوف، روحي نوف، حسبي الله. نعم، يتني انفضر كبي. استغفر الله العظيم، استغفر الله. الله يسلم يا ربي، الله يسلم الشرطة والمطافي ويسلم. يا الله، قلبي عورني قسم بالله. आंसू पूछते नहीं पता किस घर में जाएंगे। आज सालों का बोझ है, किस कंधे उठाएंगे। हमारी ज़मीन, हमारी हवा, सब कुछ छीन लिया गया। शनाख्त नहीं, वतन नहीं, हमको क्या नाम दिया गया। न नागरिकता, न कोई मुकाम, हम बेवजूद से थे, बस जुल्म की। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulamaye Keram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmodor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behéndá cúkuriya o címana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar monti aziya kessú dorhari hóbor loire cumar óilam. Kessú añára Rohingya ókkolor hóbor mellí cát, ar kessú Bormar hókumotore Malaysiar torfótti gosá diyé dé kessú hóbor, illegal manúic ókkol riya. Ar kessú Middle East or kessú hóbor onorare aziyar video maiddome hoiyum Allar waste. Sóiganore fúniyum, mor báinol goltiganore noliyum. Allah gorok añáre yó sóigan hoibillai, onorare yó sóigan fúni amol goribillai toufik dok. Ar hozorot ol, aziya hás goríyore añí añárar koumor ekkán hóbor, Malaysiat mare zagar nam nodórir añí, zaga ekkánot mare 500 foijjonto oporasi maijjé dé godo fóru 2 dinor deriya. 500 foijjonto acanok aiyóre oporasi mari dóri felaiyé, Lawaka ye immigration-e. Toi baki Rohingya báiyain ókkol húciyar gorí tákiba. Manúic bec asé dé zagat mare no tákiba. Alga gorí tákiba, ehón hálot zehón bála nái. Kallai mecin ibá solar dé, dui kisíma maincé solar mecin ibáre. Ek kisíma manúic óiye dé Cina, ehón Malaysia mare to dui lombor power ala óiye dé Cina. Ek lombor to Molai, dui lombor mare Chinese. To China loiyóre, Borma loiyóre beci bála. To ei hísafe Bormatte ehón sainik zorurot óiye, PDF ókkol loiyóre fight goríbillai. To buzó, to sainik zehón lager íte ki goijjé? Tarfore damaki estemal goijjé. Toi Cinare thongso goijjé, Cinaye Malaysiare thongso goijjé. Balke Malaysia loi, Borma loiyóre yó bála, Cina loiyóre yó bála, Cina loi ekkán bec bála. Kiyólla Cinan mare, Cinar beci mane ki minister or level ot mare haz gorer dé héndilla Molai ókkolor fúañti Malaysiar bútore asé. Ek lombor Malaysiar mare Molai ókkolor rac, dui lombor mare Cina ókkolor rac. Toi ehón añár koumore yián hoiyum dé ki onora ham goram foribó, kiyólla beggúnottí family asé, hár zonor ekkán ekkán mane ki zoruri ciz asé, yiánolla buli añára Malaysiat mare aiccí, añárattí ziyón mare tákiyum tákiyum. Tarfore yó húciyari gorí tákiyum, manúic bec táke dé zagat mare ham goitté báfiyóre goríyum. Lekin ehón manúic zeçé bec héçe oporasi mare dua. Yiánolla buliyóre nize basi faridde óile nizor family re ki gorí fariyum? Support gorí fariyum. Allah beggúnore hefazot gorok. Añí dua gorí mor báinol, onora yó dua goríba, naummid no óiba. Allah ye onorar rizik Malaysiat mare raikké dé óile, incállah añára beggúne Malaysiat mare rizik faiyum. Agar Allah pake añárar hókkor uore ziyán behétor yián goríbo dé, añárar hókkor uore behétor no dé yián Allah pake no goríbo. Yián hoito mone hoór. Yar fore mor hozorot ol, Bormar hókumote Malaysiat mare takriban Irrawaddy news ot mare aziya lok fa zaiyé dé. 5000 de 6000 foijjonto manúic Bormar hókumotoré wafes gosé dibo de yián zana zar. Hotábatta óiye. Lekin en no tariba de ki Malaysia stop ói giyé goi, manúic ar no dóribo, hen no tariba, manúic aró dóribo. Manúic aró dóribo, dóribo asé, ode ode, thaimor uore. Si sek goribo, illegal edde legally sek goribo asé. Foóñsan dom fore dile foóñsa dibo. Kiyótte visa furai giyé, date no bara. Ar kiyótte passport furai giyé goi, renew no gore, bout kisimma masala ókkol asé. Toi ere bútore añárar koum to hás gori ar hono cis gín estemal no gore. UN card estemal gore. Toi yián añár koumore añí yián hoito mone hoór. Zeddúrot asó, huciyar gori táiba, Allah hefazot gorok, dua goriba, Allar uore ummed rakiba. Toi ehón mor hozorot ol, dusra hóbor, Russia loi Ukraine loi to jong to diriyor odde soledde. Russia re mari billa buriyore fura NATO sát der Ukraine ore, noile Ukraine hode dec yián Russia r muúntu hono cis no. No buzo? Russia r muúntu hono cis no. Bormar hókumotor muúntu zendilla niki Mog bagi hode íba hono cis no. Lekin Bormar hókumote zane funiyore eri di rakí duwa Mog bagire. Toi endilla Ukraine e NATO r bol loiyore Russia r bútore aziya bodda hamla goijje, ziyán mare telor factory mare oin dóri uiththé, duña uiththé. Toi ziyán mare manúic luksani no, tel ókkol, dipu ókkol borbad ói giyé goi. Toi Russia yó hámoc no, Russia yó dode ekor bodola mare dui mare, ite uggwá maille ite duwá mare Russia. Toi Russia hode yián onora hoi faro American loiyore level dendu, Bormar ó asé de endilla ekkán dec. Toi 5000 hañse hañse, 5000 or uore foijjonto Bormar ó asé, nuclear asé Russia r de. Toi yiánolla buriyore Europe ókkol NATO samme no aiyé duwa, Ukraine ore fisotti push gorer diriya. Toi lekin Russia yó dode juwabi karwai mare, Ukraine or kessú hátiyaror zagat mare, hátiyaror part ókkol raké de zagat, ar tel raké de zaga ókkol mare hamla goijje de yián zana giyé aziyar hóbor. Yar fore ehón jong homikka soler, añára yián ekkán asar agote buzi. Jong soler de Saudi Arab edde Yaman loiyore. Ibá uggwá noya jong cúru óiye ammatta. Yar fore ti Russia edde Ukraine loi to furan jong. Lebanon edde Israel, Filistin, Gaza, ibá to kom se kom 2-3 bosór foijjonto soler. Oktobar aile 3 bosór óibo, no buzo? Toi ibá July, August bade ar der mac, der macor bútore takriban 3 bosór furaibo. Yar fore American loi Iran loiyore notun jong. Ehón jong Middle East ot mare, hósusan Middle East ot mare jong ehón beci céri giyé goi jong. Gumanor nái de, honíkkar gumanor nái, Saudi Arab edde Yaman loi roibo de yián. Unti amatta Iran loi, American loi, inti Israel edde Lebanon, Gaza, Filistin. Unti amatta Russia, Ukraine. Toi jong to mor bainol or. Toi filhal jong ibá mare ekkán asar añára babi sai, duwá bái goda háliya Saudi Arab or torfótti Yamanor kessú zagat mare hamla goijje, ziyánor juwabi karwai mare Yamane uggwá video zahir goijje, video uggwá release goijje. Toi ibá mare, video ibá mare takriban Saudi Arab or zin dami nami telor factory ókkol asé, oil facility iginot mare video ibát Ansarullah ye lasot speech di. Ode ode aziya 25 tarikot mare Yamanor torfótti tinnán sairgán zagat mare dhamaka óiye de yián fúna giyé, héndilla mane ki hokkán zagar Riyadh óite aró hokkán zagar nam dóijje, flight foijjonto to bon gorí félaiye. Toi duwá bái musolman dunuwa. So, faida harare, faida ducmonor. Ducmone sát de yián, ducmonor mossus yián. American yó sát de yián, Israel yó sát de yián. Kiyólla, tara dunuzone fura kucíc goijje de 39 dine jongot mariyó. Tara zodi agar Iranore zodi Arabor decótti mare dóile, Arabe sai no táibo, Arabe Iranor uore hamla goribo, Irane zehón wafes pallat war goribo, yar fore Arab ókkole mili Iranor uore hamla goribo, héton mare Israel edde Americane mili Iranore toba goribo, regime change goribo, yián tarar plan. Lekin kamiyabi no plan ibát mariyó. 12 dinna yar agote ziba 12 dinna jong óiye ibát mariyó, kamiyabi no. Yar fore iya ziba niki jong óiye, 10-12 dinna jong ibát mariyó, kamiyabi no. Aziya dinor gin din zargoi, zonor foreyó Iranor uore to hamla goijje Americane Arab ókkolor zobinotti. Lekin Arab ókkolor zobinotti hamla goijje de hono Arab ókkole goijje de no, Americanor fouji ókkole goijje de, Americanor army ókkole goijje de Iranor uore. Juwabi karwai mare Irane ódode Americanor base ókkolot mare goijje. Toi ziyánot mare mor báin ól Arob ókkol cumar no. Lekin yián saádde ducmone saádde Arob cumar óibilla. Plan tinúan mare fail ói giyói. Lasot iya Yaman edde Arob loiyóre bazi giyói. No buzó? Yaman, Arobore hone tulá diyé, ódde ducmone Amerikane. 2 billion tiyar hátiyar approval diyé hone? Donald Trump e. Hare? Mohammad bin Salmanore. Toi yián mare onora só, Saudi Arab edde Pakistan sign goijjé de asé defense or cánot mare. Agar Saudi Arabor uore hamla gore dóile ibá Pakistanor uore hamla mana zaibo. Toi yián mare buzán foredde ki, agottí cúru hone goijjé? Saudi Arabe. Ar uore? Yamanor uore. Toi Yamane yiánor bodolat mare Saudi Arabor hókkan dami nami zaga, telor factory ókkolot mare dhamaka goijjé. Yáto jong, mor báin ól, second phase ot mare giyói. Uçé Irane, Iranor to zaga zagat mare enguriyóre hamla ókkol goredde Amerikane. Tarfore yó hoódde ki yáttí boro bodda hamla goríyon, aziya mare, hoódde hoódde yáttí boro boro hamla goríyon, tarfor din mare, yar fore yó hoódde ki yáttí boro boro hamla goríyon. Ito hoót táke, yáttí boro boro hamla táito yar age no marito nete. Iínottú boro ar boro hamla asé ki? Asé uggúa zibá niki nuclear. Nuclear, zibá ehón tar decór cabinet ot mare, tar zin niki party asé, opposite party asé, igín nize Republic Party igíne nize tare ki no der, approval no der, yiánor ijazot no der, parmar óiya estemal goríbilla nuclear. Tui te no fare de ibá estemal goríbilla Iranore, bout dhilla kucíc gorí sai. Toi Iranor zaga zaga maranor fore yó maranor moksus ki? Duniyar muúntu izzot hamabilla, tar power duniyar mare daháibilla. American hoóde yián hondilla power ala de yián duniyare daháibilla. Lekin wokto bodili aiyér, hálot bodili aiyér, mor báin ól. Alhamdulillah, añára bout hálot ókkol dekkí, zin yá dekír hálot, hálot Allaye bout rohomor bodoledde daházar, alhamdulillah. Zin gumanot mare nái de mamala ókkol, honó zindigit mare, Iranor nani ekkán dece Amerikanore mari faribó de yián, super power decóre aziya endilla thakkar di faribó de yián, honikka no bafe. Hálot só. Musolmanor hukmoran ókkolor uore uddú Allah pake musolot goijjé, wokto ibá mare onora só. Lekin jong sirif sorkaror, publicor no. Jong in sorkari jong, in publicor honó baza nái loire. Toi hálot Allaye aró bála óibo de daházar de, alhamdulillah. No buzó? Toi ehón só, Iranor uore hamla to goijjé Amerikane, moksus ki Iranore hótom goríbilla, rejim hótom goríbilla, bahana ki de, nuclearor bahana de, Hormuzor bahana de. Lekin Iran tinbar foijjonto boithok goríbilla buliyóre hotá solaiyíl, lekin ducmone no mane. Ducmone tinibar dóka diyé Iranore. Ebarot mare Abbas Arakcire fusár goredde, uggúa potorkare, hoóde ceasefire goríbilla Irakor torfótti prodhanmontirire Iranor mare diraiyé Amerikane, yiánor mare tuáñr ki juab, tuáñr ki rai? Héndilla Abbas Arakciye ki hoiyé? Hoóde, honó hálotor mare, ebaror mare, ducmon loiyóre ceasefire gorá no zaibo. Ottún foijjonto, zetún foijjonto ducmone añárar controlot mare Hormuz ibá añárar controlot on foribo. Yiánor mare zin niki kanun lagu gorín, añára gorín. Yiánore zetodin accept no gore, no mane Amerikane, etodin ceasefire no gorín. Foilla to tinbar mouka diyé Amerikanore, tinibar dóka diyé Amerikane. Yián Iranot mare ek ek hókumot ek ek, mane ki Pezeshkianor sorkar yó alak alak mod, alak levelot mare. IRGC-r mane ki domki alak. Dunu afosot mare alak alak domki ducmonore der. Ebar mare honó hálotot mare deal gorá no zaibo, ceasefire gorá no zaibo, hone hoiyé de? Abbas Arakci hoiyé, Pezeshkiane hoiyé. Pezeshkiane dine ki hoiyé? Masoud Pezeshkiane hoóde full scale jong iya cúru óiye de ducmon loiyóre. Te lekin American cót cót zaga ókkolor mare hamla gorónor fore yó bafi kul gorí no farer Irane edukun hátiyar marer kengoriyóre. Añára edukun borbad gorónor fore yó. Mor báin ól, Iranor foilla hátiyar mara loi, ehónor hátiyar mara loiyóre bout beci forak ói giyói. Foilla to bec tadatot mari bade lussani gorí faitto de ducmonore, ehón hom tadatot mare bec lussani gorer. To ziyánor mare Donald Trump e aziya ekkán tweet goijjé Twitterot mare, ki hoiyé, yiánor mare sát China de, Russia ye zodi sát de dóile ziyánor saza bodda bukot gorán foribo. Domki de dahare só. Forwa no gore Americanore racá de Cinaye. Kéyal goriba. Hono halotot forwa no gore. Kiyólla ítara yó hoi fare, ducmone yó hoi fare, Americane yó hoi fare. Ítarar nozoror mazé American hono cis no de yián. Ar Americanor ttu boro hoddúr age giyé de yián Cinar de Russia tara hoi fare. No buzó? Te dhomki der de tura Russia de Cinaye zodi agar Iranore modot gore de óile ziyánor mazé fore zaiyóre saza buktot goram foribo. Mor bái ókkol. Aró te tweet yiánor mazé lamba gori likké, aró endilla yó hoó de ki, hátti to no lager Russia de Cinaye modot goribo de yián Iranore. Hé, mor bái ókkol. Halot ehón ite edduggún hamla goronor fore yó zukái no fare de óile Iranore, aró kuwot barar Iranotte, aró strong ói zargói Iran. To Irane to zin zin sothik sothik Behrainot mare, Kuwaitot mare, hindilla mane ki Jordanot mare, 160 zon foijjonto Americanor Pentagonor torfotti clear Americanor news otti mane ki accept goijje, 160 zon gail óiye de yián. Iranotte 650 zon gail óiye, 30 zonor uore mori giyói. Americanotte sair zon foijjonto mori giyói, 160 zon foijjonto gail óiye. Gail mane ki ódde morar listot mare de. Mor bái ókkol, ehón Americanor torfotti alert jari gori diye, Middle Eastot mare. Tuáñra surakká gori tákiba, nela gola no goriba, sinno no diba. Ziyánot asó yíanor mare bála gori táiba. Americanor mane ki zeddugún ite bombari ókkol gorer, yáttu boro heavy bombari asé ki onora añár TV-r fisotte dekór. Yáttu boro heavy bombari asé ki Americanor? To endilla mane ki aziya news ekkánor mare fa zadde, ki buli hoile, ziba niki ehón supreme leader asé, Mujtaba Khamenei ki hoiye so. Mujtaba Khamenei hoódde ki, añí onorare yar agote video gán mare hoiyí de, táibo 2-3 hafta óibo de, híba mare ki hoilam? 2027 yáto 2028-or bútore Irane nuclear banaibo de, yián hono cuba nai mor bái ókkol. Kiyólla? Iranore aziya mari fare de ducmone kiyólla? Iranotte nuclear nai de yíanolla. Irane fura toiyari gori félaiye. Iran bana eddur be onora intezar gori táiba, Allar hókumot óile ítara banaiye hoile moto test goribo, test gorile moto sini zaibo goi. Edin asó Arabore Donald Trump loiyore boiyore, Saudi Arab loiyore, Mohammed bin Salman loi boithokot mare ziba deal goijje. Kiyór deal? Uranium enrich goribella buliyore. To uranium ore zehón enrich goribella buliyore giya goijje, allow goijje hone? Trump e. Donald Trump e zehón allow goijje, yián mare corot asé. Ziba niki Israel loiyore normalization ziba asé, iba sign goran foribo, agree on foribo, toi bade approval dibo de. Héçe yó zetónor mare US e hoibo, hétonot estemal gori faribo de nuclear. Aziya Iranor uore edún mare de kiyólla? Nuclear, uranium ore enrich gore de yíanolla Iranor uore edún hamla gore de. E uranium ore hare zaiyore mouka der? Saudi Arab ore. To Israelor mediar mare yíanore highlight goijje, ziyánor mare Israel lla buliyore hótara. Arobe zodi agar zodi uranium zodi agar zodi zomai de óile har uore hótara ór, Israel lla buli hótara ór. To ei kiyólla mor bái ókkol game iba mare. Game iba onora arekkán hotá añí godo haliya falla, Hebrew bacát mare Israelor news ot mare ki hoór? Israele saide ki de? Jongot mare jumping goribella, dhukibella. Lekin kala iba moza dóribo de Israel lame de óile. American loi moza no dóre, kiyólla nizor bái indor loi baijje duwa. Bái indor zaga estemal gorer, into begairot boni giyói zaga donor fore yó zaga inor mare wapes pallat war gorer. Agar Israel goli to moza aito duwa kala, kúci laito duwa. No buzo? To Israel ehón tara news or mare ki hoór? Ankorib Israele bunker ókkol kúli di félaiye, shelter or bunker ókkol. Buza zar Israel golibo de yián. Kiyólla American marer lagatar boro boro hamla ókkol gorer Americanore, Arobe fura support gorer, onde UK yó support gorer. Aziya UK r ekkán mane ki hátiyaror factory mare achanok Allah pakor kudurot oin dóri uthi tabahi ói giyói. Hono Irane hamla goijje de no, hono Russia ye hamla goijje de no, achanok Allah ye saile, Allar to hono muckil nai. Óite fare hátiyar in mumin ókkolor lai hótara óit fare, Allah ye yián mare hótom gori diye. Te mor bái ókkol, Iran takriban zaga zagat mare, IRGC dómkin mare ki hoór, agar loor bodola mare loo, janor bodola mare jan. Iranor IRGC alok moçot mare. Ehón halot Americanotte fet hoñrar. Ora ek torofot deki Donald Trump e ek binne ekkán hoó, boyan azinne ekkán hoó. Ek zagat boiyóre hotá hoiyóre ekkán hoói na hén no, uite hoó ekkán, Marco Rubio ekkán hoó, JD Vance ekkán hoó, defense minister ekkán hoó, Trump ekkán hoó, hotá ekkán to match no, tara mil no há hotá. Uite hoódde Marco Rubio hoódde ki Iran dór, Iran hoódde deal goittó dó no sar, serious loito no sar. Trump e ki hoór? Iran dór farar hoódde deal or lai. Hotá yó soler hoór. Edduggún dagabaz misá kurmar benol. Ine zin niki hoór, igin onora añára inore sóiyi buli tare na, inor fisotti hakikot cupaya. Lekin mor bái ókkol, ehón filhal Iran alok level or uore, high level ot Irane full scale jong ibár mazé lami giyé goi. Lekin foilla 100 mazé ehón 10 estemal gorédde, 90 uwa safe táker Iranor hátiyar ókkol. Irane 6-7 bosór lai toiyari gorí raikké kuwar hátiyar ibá, 40 bosóror toiyari, mamuli toiyari no. Toi Irakor de Iranor dormiyanor mazé zibá niki border asé, ibár mazé ful asé de, ibár mazé hone hamla goijjé? Amerikane. Ziyanor bodolar mazé Irane hamla goijjé hindila Kuwaitor airport ot, Amerikanor zin niki base ókkolor commander, army ókkol táke, hotel ókkolot, zaga iyanor mazé hit goijjé. Toi añí video, hár video dilam, onora hár video hínte sai óibo WhatsApp channel or mazé. Toi Amerikane aziya yó hamla goijjé Iranor can zaga ókkolor mazé, lekin Irane yó wapes flood war ókkol gorér Amerikanore. Toi Houthis aziya yó ar uore ekkán mane ki jahazor uore hamla goijjé. Hormuzot mazé Iranor ekkán jahazor uore Amerikane hamla goijjé. Wapes Hormuzot goli aiyé de jahaz iyanore diya. Toi iín óilde mor hozrot ol aziyar fura hóbor. Toi aró bout update ókkol asé. Añí update igin onorare incállah zorurot foille be añí onorar muúntu aiyé de. Kiyólla ítare íte marer, inti Iranore marer dóile Irane wapes flood war gorér. Toi unti ya jong aró uggwá bari giyé goi Yamanot de Saudi Arab, duwa báiyor dormiyanor mazé, mor hozrot ol. Jong ibár mazé moza dóribo de otonot Israel golile uwa, Tel Aviv ore baza dóile toi bade gom laibo de uwa. No buzó? Allah taala añárare za hoiyé sóigan funi amol goríbolla toufik douk. Mor hozrot ol, onorar bái Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.